Hi, my name is Balakia, and I'm a happy man. I've always been a happy man. But before, I was a happy man because of my ideal material situation. I was healthy, living on a remote Hawaiian island, surfing the best waves, no job, no obligations, free. But I wanted more, a deeper inner satisfaction, and I knew it could only come from a spiritual source. I started practicing yoga asanas, meditating, eating a vegetarian diet, studying yoga philosophies, and so on. Then one day, I met my spiritual master, Siddhasarupananda Paramahamsa, and under his expert guidance, I entered the world of Bhakti Yoga. From that time, my desire for inner peace and happiness has been increasingly fulfilled, and the smile of internal happiness has continued to grow. Namaste. Drodzy słuchacze, drodzy widzowie, witajcie, kolejna niedziela. Jak tam było na grobach, bo to jesteśmy świeżo po. Mam nadzieję, że spędziliście wspaniały czas z rodziną waszą, że medytowaliście z gorangą i z innymi mantrami, że odwiedzaliście naszą stronę, czy Facebooka, czy YouTube'a i tak dalej. A dzisiaj rozmawiamy na temat nie bądź niewolnikiem swoich pragnień. No to się tak nie kojarzy, żeby być niewolnikiem pragnień. Także ciekawe właśnie, co ma do tego wiedza wedyjska, w jaki sposób przedstawia to. I dzisiaj Balakiadas na ten właśnie temat będzie mówił. Więc sprawdzamy, czy Balakiadas już jest. Mam nadzieję, że wszyscy jesteście gotowi na przyjęcie go. Balakiadas, please, welcome. Yes. Namaste Bhavadas, Haribo. Namaste. Please accept our obeisances with this simple bouquet of flowers. Oh, thank you There are very little much. flowers and the mint is there. Motidas' preparation. Well, that's all right. They're still beautiful. Leaves are beautiful. Yes, very nice. And it smells Especially nicely during minty. fall season when they change colors. Yes. I was looking at the leaves on our cherry tree this morning. They're very beautiful. Oh, yeah, they change. Balakiadas podziękował za ten bukiecik. Ja tutaj mówiłem, że to jest mięta. On mówi właśnie, że bardzo ładnie tak czy inaczej wygląda, że właśnie liście podczas jesieni zmieniają kolory. Właśnie patrzą na czereśnie w ich ogrodzie, że ona bardzo pięknie wygląda o tej porze roku. Okay, so thank you all for joining us today once again. Dziękuję wam wszystkim za ponowne podłączenie się dzisiaj do nas. See, it's very, very great that people are interested in transcendental knowledge. To jest bardzo wspaniałe, że ludzie są zainteresowani wiedzą transcendentalną. The more a person becomes purified, the more they're attracted to transcendental knowledge, transcendental sound, etc. Im bardziej osoba jest oczyszczona, tym bardziej jest przyciągana do wiedzy transcendentalnej, dźwięków transcendentalnych i tak dalej. So those of you who are joining, that's a symptom of spiritual advancement according to the scriptures. Więc ci, którzy z was podłączają się, to jest to symptom duchowego wzrostu, postępu duchowego zgodnie z Pismami Świętymi. So thank you very much. Więc bardzo dziękuję za to. All right, so let us offer our respectful obeisances to our spiritual master, Siddhasarupananda Paramahamsa. Złóżmy nasze wyrazy szacunku naszemu mistrzowi duchowemu, Siddhasarupanandzie Paramahamsie. We will begin, as we always do, with our Goranga breathing meditation. Rozpoczniemy, tak jak zawsze, z naszą medytacją Goranga i oddechem. First, we will use the mantra Goranga, divided into 4 syllables, Go-Ra-Anga. Użyjemy mantry Goranga, podzielonej na 4 sylaby Go-Ra-Anga.
This is transcendental sound, spiritual sound coming to us from the spiritual world. To są dźwięki transcendentalne, wstępujące do nas z duchowego świata. Transcendental sound descends from the spiritual realm. Dźwięk transcendentalny wstępuje z wymiaru duchowego. And it brings with it great spiritual power. I niesie ze sobą wielką moc duchową. When we contact this transcendental sound, we get great spiritual benefit. Gdy wchodzimy w kontakt z tym dźwiękiem, odnosimy wielką korzyść duchową. Just like the effect of a powerful medicine automatically works and gives us benefit. Tak jak mamy efekt jakichś bardzo dobrych, mocnych leków, od razu odnosimy z tego korzyści. So consider this great powerful medicine for the soul. Więc można to odebrać w ten sposób, że jest to taki bardzo silny lek dla duszy. So we will inhale through the nose slowly, gently, but very deeply. Wdychamy przez nos, bardzo powoli, delikatnie, ale głęboko. As we inhale, silently in the mind, we chant Go Ra Anga. I w trakcie wdechu w umyśle intonujemy Go Ra Anga. When the body fills with air, we begin to exhale, and then out loud we chant. Gdy ciało wypełnia się powietrzem, następuje wydech i wtedy na głos intonujemy. Go Ra Anga. And then we repeat. I wtedy powtarzamy. Inhale Goranga in the mind, exhale Goranga out loud. Wdech Goranga w umyśle, wydech Goranga na głos. Before we begin the meditation, we want to relax. Zanim rozpoczniemy medytację, chcemy się odprężyć. And to help us relax, we take in a big breath and let it out through the nose. I aby pomóc nam w tej relaksacji, weźmiemy głęboki wdech i wydech przez nos. And let your stress and anxiety go away with the breath. I niech wasz stres i niepokoje odejdą z tym wydechem. While we do the meditation, we want to listen closely to the sound and place our minds on the sound. W trakcie medytacji słuchamy dźwięku, skupiamy swój umysł na dźwięku. Meditate on the sound. Medytujemy nad dźwiękiem. During the meditation, we suggest you close your eyes to prevent distraction and relax more deeply. W trakcie medytacji sugerujemy zamknąć oczy, aby mieć tą głębszą medytację i zapobiegać rozproszeniom. And when we finish the meditation, sit quietly for a few moments, eyes remaining closed, and feel the effect. Po zakończonej medytacji siedźmy jeszcze chwilę w ciszy, z zamkniętymi oczyma, odczuwajmy All right, efekty. everybody, please get comfortable Wszyscy zajmijcie, proszę, wygodne pozycje and just follow my guidance. i po prostu podążajcie za moimi wskazówkami. Take a big breath, let it out, and relax. Bierzemy głęboki wdech, wypuszczamy powietrze i odprężamy się. And now, very slowly, gently, and deeply inhale and chant Goranga in the mind. Teraz bardzo powoli, delikatnie i głęboko wdychamy powietrze i intonujemy Goranga w umyśle.
2 more times. Jeszcze 2 razy. Haribol. Haribol. All right, so wonderful to add this to your life. Wspaniałe dodać to do waszego życia. Some people have written in and said, I do this every day. Thank you very much. A niektórzy napisali, że robią to każdego dnia i bardzo za to dziękuję. So we hope that number of people who do this on a regular basis increases. Mamy nadzieję, że osoby, które robią to na regularnych zasadach, że liczba tych osób wzrośnie. It's a very, very valuable thing to develop this practice. Jest to bardzo, bardzo cenne, aby rozwinąć taką praktykę. Okay, Vedic knowledge coming from the Vedic scriptures. Wedyjska wiedza pochodzi z pism wedyjskich. Covers every subject. No matter what subject in life you can think about, there's Vedic knowledge to make it so it's perfect. Omawia każdą dziedzinę życia, bez względu na to, o jakiej byś nie pomyślał, wiedza wedyjska omawia to. If we live our life according to this knowledge, it's obvious our life will become perfect. Jeżeli będziemy prowadzili nasze życie zgodnie z tą wiedzą, oczywiście nasze życia będą doskonałe. So each week we're trying to present you with a different topic, same knowledge to address that topic. I każdego tygodnia staramy się przedstawić jakiś inny temat i używamy tej samej wiedzy, aby odnieść się do tego konkretnego tematu. So today's topic, don't be a slave to your senses, to your desires. I dzisiejszy temat to nie bądź niewolnikiem swoich pragnień. And the two go very well together, senses and desires. Wcześniej powiedział zmysłów, więc one idą bardzo dobrze w parze, i zmysły, i pragnienia. They're like our partners in crime. To tak jak partnerzy w przestępstwie. Okay, so this is all coming through a line of perfect spiritual masters. Wszystko to przychodzi w linii doskonałych mistrzów. And the knowledge originates with the source of all knowledge, the Supreme Master. A wiedza ta ma swój początek, swoje zaranie w najwyższej osobie, najwyższym mistrzu. So we don't have to concoct anything. All we have to do is just accept this perfect guidance. Nic nie musimy wymyślać. Jedyne, co musimy, to zaakceptować to doskonałe przewodnictwo. And as I mentioned earlier, the more we practice this bhakti yoga process, the more we'll be attracted to following this knowledge. I tak jak mówiłem na początku, im bardziej będziemy praktykowali te praktyki, tym bardziej będziemy przyciągani do tej wiedzy. See, there's nothing feels better than knowing what to do with our life. Nie ma niczego wspanialszego niż wiedzieć, co robić w życiu. So, following this knowledge will perfect our life. That's what we should do. I podążanie za tą nauką, tą wiedzą
i udoskonali nasze życie. To jest to, co powinniśmy robić. But first we have to realize we're not our material bodies. Ale najpierw musimy zrealizować fakt, że nie jesteśmy materialnym ciałem. Remember, we have two bodies, the physical body and the mental body. Pamiętacie, mamy dwa ciała, ciało fizyczne i mentalne. The mental body is the seat of our material desires. Ciało mentalne to miejsce naszych materialnych pragnień, miejsce spoczynku. And our physical body is just acting out our desires. A nasze ciało fizyczne po prostu wypełnia te nasze pragnienia. Daje taką So możliwość. really the mental body is superior and controls the physical body. Więc tak naprawdę ciało mentalne jest nadrzędne i tak naprawdę kontroluje ciało materialne. This is called the mental body, the realm of the mind, the intelligence. Jest to nazywane ciałem mentalnym. Jest to wymiar umysłu, inteligencji. Now, intelligence is superior to the mind. Inteligencja jest nadrzędna względem umysłu. So if the hierarchy is in order, then our intelligence will direct the mind, and the desires that come from the mind will direct the material body in a proper way. Jeżeli wszystko jest w odpowiednim porządku, to inteligencja będzie wpływała na umysł. Umysł natomiast, te pragnienia, które powstaną w nim, w związku z tym, wpłyną w właściwy sposób na nasze ciało fizyczne. But unfortunately, in many cases, there's been a coup. Coup, you know, when you overthrow a government. I see. Ale zwykle jest tak, jak to właśnie w większości wypadków się dzieje, że mamy taką przewrót. So the mind has overthrown the intelligence. Umysł pokonał inteligencję. And not a good thing. Then the mind becomes the master. I nie jest to dobra rzecz, ponieważ wtedy umysł staje się panem. And both of those control us, the spirit soul. A obydwie te rzeczy, inteligencja i umysł, kontrolują nas, duszę. But it should be the other way around. I, the spirit soul, should be the master who controls the intelligence and the mind. Ale powinno być odwrotnie. To ja, dusza, powinienem kontrolować inteligencję i umysł. And the intelligence and the mind control the body. Inteligencja i umysł kontrolują ciało. And everything is in order. I wtedy wszystko jest w porządku. And I, the spirit soul, am not the master, really. I'm just the master of the bodies. A ja, dusza, nie jestem panem. Jestem panem po prostu tego ciała. But I'm still subordinate to, servant of the real master, the supreme Lord. Ale ja również jestem sługą, czy jestem podrzędny, podporządkowany najwyższemu Panu, najwyższej duszy. So I, the spirit soul, receive this pure knowledge from the Lord himself. And then, knowing this, I control the intelligence, which controls the mind. I otrzymując wiedzę ze źródła, od najwyższego Pana, używam tej wiedzy i w ten sposób kontroluję swoją inteligencję i umysł. And the mind controls the body. I wtedy umysł kontroluje ciało. There will be resistance, there will be rebellions, but just as the master controls the servant, it will all be correct in the end. Będą może tam jakieś opory, jakieś rebelie, ale tak jak zwykle to jest, gdy Pan kontroluje swoich podrzędnych, osoby podrzędne, to ostatecznie będzie tam porządek. So that is the picture of the great devotees of the Lord. I to jest obraz wielkich wielbicieli Pana. They are controlled by the Lord. Są kontrolowani przez Pana. They control the intelligence. Kontrolują inteligencję. And the mind and the body and the whole thing is perfect. I umysł, i ciało, i wszystko to jest doskonałe. If you think of a military hierarchy, Gdy pomyślimy o hierarchii militarnej, wojskowej,
If there's a good leader who controls all the subjects under him, then you'll have a very powerful force. Jeżeli mamy dobrego przywódcę, który kontroluje w prawidłowy sposób wszystkich sobie podwładnych, wtedy będzie to bardzo mocna jednostka. So our disciplic line is that line of perfect leaders who have passed down their leadership to all of us. Więc ta nasza linia sukcesji to jest linia takich doskonałych przywódców, którzy przekazywali te swoje przywództwo swoim zwolennikom. They lead, we follow. Oni prowadzą, a my podążamy. And in this spiritual hierarchy that I'm referring to, then everything will be perfect. I wtedy ta duchowa hierarchia, o której tutaj mówię, jeżeli będziemy za tym podążać, wszystko będzie doskonałe. And as a result, I will be happy, I will be satisfied. W rezultacie będę szczęśliwy, usatysfakcjonowany, zadowolony, I will be enthusiastic. entuzjastyczny, I will be determined. zdeterminowany. I will have the ability to truly help others. Będę w stanie prawdziwie pomagać innym. I'll have clear vision to see what should be done, what should not be done. Mam wyraźną wizję, co należy, a czego nie należy robić. I will have the desire and the strength to do what should be done and to not do what should not be done. Mam pragnienie i siłę, aby robić to, co należy i nie robić tego, czego nie należy. And it all just gets better and better. I tylko się to wszystko będzie polepszało bardziej i bardziej. This is the goal. This is how it should be. To jest celem. Tak to powinno być. But is that the reality now? And the truth is no, it's not. Ale czy taka obecnie jest rzeczywistość? Prawda jest taka, że nie. See, we unfortunately have become slaves. Na nieszczęście staliśmy się niewolnikami. We, the spirit soul. My, dusze. Now keep in mind always that we're part and parcel of the supreme soul. I zawsze pamiętajcie, że jesteśmy cząsteczką duszy najwyższej. We can't leave the supreme soul out of the formula of life. Nie można pominąć duszy najwyższej, jeżeli chodzi o przepis na życie. And that's the problem now. We've left the supreme person out of our life. I tu jest właśnie problem dzisiejszych czasów, że właśnie to się stało. Stawiliśmy Boga na bok. Unfortunately, more and more, this is by design. This is a concentrated effort to get the Lord out of our lives. I na nieszczęście jest to pewien rodzaj planu, taki wysiłek, odgórny, aby usunąć Pana z naszego życia. Hoping that the Lord doesn't exist. Mając nadzieję, że Pan nie istnieje. I've said this before, I think, in one of our former presentations, but a friend of mine was giving a meditation lecture in Norway. Nie wiem, prawdopodobnie powiedziałem o tym na naszych wcześniejszych wykładach, ale jeden z moich przyjaciół przyjaciółka w Norwegii dawała wykład o medytacji. And she was giving the general information that we give to you basically every week. I przedstawiała taką podstawową informację, którą generalnie przedstawiamy wam każdego tygodnia. And somewhere along the way, she mentioned God. I gdzieś tam po drodze wspomniała o Bogu. And two young girls, she described them as about 19 or 20. I dwie młode dziewczyny, opisała je jako 18-19-letnie. Immediately stood up and declared, God, I don't want there to be a God. Wstały natychmiast i powiedziały, Bóg? Nie chcę, żeby był Bóg. And they left. They left the lecture. I wyszły z tego wykładu. They were so against the concept of there being a God that they couldn't even stand to hear that truth. Tak bardzo były przeciwne tej koncepcji, że w ogóle Bóg może istnieć, że nie były w stanie słuchać prawdy. Immediately it made them angry. Natychmiast rozzłościły się. I mean, this is how far away from where we should be that we've come.
I to pokazuje, jak daleko odeszliśmy od tego, gdzie powinniśmy być. Okay, so what happens as a result of this kind of understanding, this philosophy, this desire? I co się dzieje w wyniku takiego zrozumienia, takiej filozofii, takich pragnień? We become slaves. Stajemy się niewolnikami. You know, throughout modern history, and it's been history forever, I guess, in the material world, there's always been people who were put in a position of slaves. I obecnie, czy w zasadzie na przestrzeni całej historii ludzkości, zawsze byli ludzie, którzy byli zniewolani. I grew up in America, and I heard how, you know, in the early times, in the 1800s and whatever years, slavery was very popular, and it was seen as a terrible thing. Jestem z Ameryki i widziałem, że w XVIII wieku, czy 1800 którymś roku, czy wczesnych XIX półwiecza, 1900 roku, niewolnictwo było bardzo popularne i było bardzo złą rzeczą. Because people should be free. That's birthright. We should be free. We should not be slaves. Ponieważ ludzie powinni być wolni, że jest to takie prawo przynależy nam z narodzinami. Ludzie nie powinni być niewolnikami. And so everybody says, oh, no, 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 that's the worst thing to be a slave. I każdy mówi, o, to najgorsze, aby być niewolnikiem. Coś But the najgorszego. truth is, we have become slaves. Ale prawda jest taka, że wszyscy staliśmy się niewolnikami. And seemingly voluntarily so. I wygląda na to, że dobrowolnie. Slaves to our mind and our senses. Jesteśmy niewolnikami naszego umysłu i zmysłów. Slaves to our desires. Niewolnikami naszych pragnień. They tell us what to do, we do it. Mówią nam, co robić i my to wykonujemy. They are harsh masters. Są srogimi panami. They cause us continuous pain and suffering. Przysparzają nam ciągłego cierpienia i bólu. Lifetime after lifetime. Życie po życiu. But it's such a very perfectly executed takeover that we don't even realize it. Ale jest to tak doskonale zaaranżowane, że nawet sobie z tego nie zdajemy sprawy. We think it's a good thing. Myślimy, że to coś dobrego. We're so far away from true understanding, we say, this is my freedom. Jesteśmy tak daleko od prawidłowego zrozumienia, że mówimy, że to jest moja wolność. Don't try to take my freedom away of being the slave of my desires. Nie odbieraj mi mojej wolności możliwości bycia niewolnikiem mych pragnień. Let me do what I want to do. Chcę robić to, co ja chcę. Not realizing it's not me, it's my body, it's my mind, it's my senses that are demanding, let me do what I want to do. Nie zdając sobie sprawy z tego, że to nie ja, tylko moje ciało, mój umysł, moje zmysły wymagają ode mnie tego, abym zrobił to, co robię. See, they have achieved the position of master. Osiągnęły one pozycję Pana, And I've become the slave of them. a ja stałem się ich niewolnikiem. And our minds and our desires are so against our well-being. A nasze umysły, zmysły są tak bardzo daleko od tego, aby być nam przychylnymi, dobrymi dla nas. In the contaminated state. W tym stanie zanieczyszczonym. We all have desires, we all have intelligence, we all have senses. Wszyscy mamy inteligencję, pragnienia, zmysły. Part of the situation Jest to in the material world. część takiej sytuacji w materialnym świecie. That's why the supreme soul and his representatives and the scriptures guide us in the execution of the activities of the desires, minds and senses. I dlatego najwyższa dusza, mistrz duchowy czy Pisma Święte
prowadzą nas, abyśmy w odpowiedni sposób wypełniali pragnienia zmysłów i pragnień i zmysłów. See, we just were discussing a verse in Bhagavad Gita where it's described by the Lord Krishna. Właśnie dyskutowaliśmy na temat wersetu z Bhagavad Gity, który wypowiada Pan Kryszna. Our minds can be our best friends or our worst enemies. Że nasze umysły mogą być naszymi najlepszymi przyjaciółmi albo największymi wrogami. And in the uncontrolled state, in the state of ignorance, they are definitely our worst enemies. I w niekontrolowanym stanie, w stanie ignorancji, zdecydowanie są naszymi największymi wrogami. So, we should recognize I'm a slave. Powinniśmy więc zdać sobie sprawę, umieć to rozpoznać, że jestem niewolnikiem. I'm a slave of my desires. Jestem niewolnikiem swych pragnień. They make me suffer so much. Powodują, że tak bardzo cierpię. I follow their demands and I suffer. Podążam za ich żądaniami i cierpię. I'm so entangled. I'm so entrapped. Jestem taki And yet, uwikłany. as a slave, what can I do? Jestem taki uwikłany, zakuty w zamknięciu. Ale jako niewolnik, cóż mogę poradzić na to? You know? So we have to first recognize this is a problem. Więc po pierwsze, musimy zdać sobie sprawę z tego, że to jest problem. You know, and I need to solve this problem. I want to solve this problem. Muszę i chcę rozwiązać ten problem. I don't want to continue to be in the shackles of my desires. Nie chcę pozostawać w kajdanach swych pragnień. It's hard to admit. Ciężko to przyznać. The two young girls in Norway, they would not be open to this conversation. Te dwie młode dziewczyny nie byłyby otwarte do tego rodzaju rozmowy, na taką rozmowę. They would not be able maybe to stop the conversation from happening, but they would remove themselves from the conversation, which they did. Może nie byłyby w stanie powstrzymać takiej dyskusji, ale mogłyby siebie usunąć z miejsca, gdzie ona ma miejsce, ta dyskusja, i to właśnie zrobiły. Wyszły. Because the entrapped person thinks his position as the slave of his desires is freedom. Ponieważ taka uwięziona osoba myśli, że jej pozycja bycia niewolnikiem swych pragnień, swych zmysłów jest jej wolnością. And he thinks he's a freedom fighter, I myśli, że walczy o wolność. but he's fighting for the wrong cause. Ale walczy w złej przyczynie. You know, there's many verses in Bhagavad Gita that talk about these ideas. Jest wiele wersetów w Bhagavad Gicie, które mówią na te tematy. See, this is our main scripture, Bhagavad Gita as it is. To jest główne nasze pismo, Bhagavad Gita taka, jaką jest. So this is from the second chapter, text number 55. Jest to 2 rozdział, tekst 55. And it is a conversation spoken by the Supreme Personality of Godhead himself. Jest to dyskusja, rozmowa. Jest wypowiedziane to przez samego Najwyższego Pana. It's in Sanskrit, it starts with Sri Bhagavan Uvacha, Zaczyna się w sanskrycie Sri Bhagavan Uvacha. which means the Supreme Personality of Godhead said. I to oznacza Najwyższa Osoba Boga rzekł. O Partha, when a man gives up all varieties of sense desire, which arrive from mental concoction, and when his mind finds satisfaction in the self alone, then he is said to be in pure transcendental consciousness. Oparto. Kiedy człowiek porzuca wszelkiego rodzaju pragnienia zmysłowe, których źródłem są wytwory umysłu, i gdy jego umysł
oczyszczony w ten sposób, znajduje zadowolenie w duszy jedynie, wtedy mówi się, że osiągnął on czystą świadomość transcendentalną. Mental concoction. Takie wymysły mentalne. We're plagued with this problem. Jesteśmy zarażeni tym problemem. Our mind concocts all these scenarios. Nasze umysły wymyślają wszystkie te scenariusze. Oh, this would make me happy. Oh, this would be a good thing to do. Oh, this is a good idea. O, to mnie uszczęśliwi. To by było dobrze zrobić. O, to jest bardzo dobry pomysł. See? And it all comes from this sense desire. A wszystko to pochodzi z pragnienia zmysłowego. And what is the root? If we go back, what is the root of all of this? A jeżeli tak się wycofasz całkiem do początku, to jaki będzie tego korzeń? I want to be happy. Chcę być szczęśliwy. I want to be satisfied. Chcę być zadowolony, usatysfakcjonowany. I want to be fulfilled. Chcę być wypełniony. I want to have fun. Chcę mieć dobrą zabawę. I mean, that's the root because that's the nature of the soul. To jest korzeń, podstawa tego, ponieważ są to pragnienia duszy. But under this influence of the illusory energy, our mind concocts all these solutions to achieving that. Ale będąc pod wpływem materialnej energii, nasz umysł wymyśla wszystkie te rzeczy, aby to osiągnąć. And the mind is limitless. I jest tych możliwości bez liku. So out of all of this comes one scheme, and we implement this, and it fails. I z tego wszystkiego pojawia się jakiś schemat i stosujemy to i odnosimy porażkę. Oops, I'm not happy. O, jestem nieszczęśliwy. Nie jestem szczęśliwy. But another one is right there to take its place, and there we go again. Ale pojawia się nowa propozycja, nowy schemat, już zamienia tamten miejscami i już jesteśmy gotowi, aby wypełniać go. And ultimately they all fail. A ostatecznie wszystkie zawodzą. But we're so ready to try the next thing that the mind comes up with. Ale jesteśmy tak bardzo gotowi, aby spróbować tej kolejnej rzeczy, którą proponuje umysł. Because we want to be happy. Ponieważ chcemy być szczęśliwi. It's like a hungry man. Okay, he eats this. It doesn't work. Maybe it makes him sick, but he wants to eat again. To tak jak głodny chce jeść, ale to jedzenie, które zjada, jest trujące dla niego. Cierpi z tego powodu, ale dalej chce je jeść, bo jest głodny. And he'll eat anything because he's hungry. Zje cokolwiek, ponieważ jest głodny. So we, the spirit soul, are hungry for pleasure, for happiness, for satisfaction, for love. Więc my, dusze, jesteśmy głodni satysfakcji, miłości, przyjemności. I mean, how many broken hearts do we find in the world? Mam tu na myśli, że ile takich złamanych serc znajdujemy w świecie. You know, everybody's got scars on their hearts. Wszyscy mają All the broken love. blizny na swych sercach z tych niespełnionych miłości. But the mind comes up with another scenario, we jump back in. Ale umysł przedstawia nowy scenariusz, nowy pomysł i my już jesteśmy gotowi. Because we need it. We need love. Ponieważ potrzebujemy tego, potrzebujemy It's the most miłości. valuable thing of all. Jest to najcenniejsza ze wszystkich rzeczy. So it just is obvious we're slaves to all this concoction. Więc jest to oczywiste, że jesteśmy niewolnikami wszystkich tych wymysłów. Because it's the desire to be happy. And in my illusion, I think it's a material solution that I'm looking for. I ponieważ wszyscy chcemy być szczęśliwi i będąc pod wpływem tej iluzji, myślimy, że szczęśliwi będziemy z jakiegoś materialnego źródła. Some perfect material arrangement. Jakiejś doskonałej aranżacji materialnej. The perfect loving relationship. Doskonałej miłosnej relacji, związku. The perfect person. Doskonałej osoby. Yeah, the perfect
everything that my mind concocts. Doskonałego wszystkiego tego, co wytworzy mój umysł. So here I am, the slave. I get beaten again and again by Maya, this illusion, and I get back up and remain a subservient slave to my desires. Więc oto ja, niewolnik, który jest pod wpływem tej materialnej iluzji i zostaje pobity i ponownie, ale zawsze wracam jako taki podrzędny niewolnik sił natury. So what does the Lord say here? I co tutaj mówi Pan? When his mind finds satisfaction in the self alone, then he is said to be in pure transcendental consciousness. Że gdy umysł znajduje zadowolenie w duszy jedynie, wtedy osiąga czystą świadomość transcendentalną. The self, we, the spirit soul, Jaźń, ja, dusza, finding satisfaction in our relationship with the Supreme Soul. znajdujemy satysfakcję w naszym związku z duszą najwyższą. This is pure transcendental consciousness. I to nazywa się czystą duchową świadomością. Yeah. So we all have these desires. They're like, it's described also here in Bhagavad Gita. They're like rivers that flood into the ocean. Wszyscy mamy te materialne pragnienia. Tutaj w Bhagavad Gicie są opisane jako rzeki wpływające do oceanu. So it says, consequently, it is rightly said herein that one has to give up all kinds of sense desire manufactured by mental concoction. Jest tutaj powiedziane dalej, że słusznie powiedziano tutaj, że należy uwolnić się od wszelkiego rodzaju pragnień zmysłowych, będących wytworem kombinacji umysłowych. We take refuge in our mental concoctions. Przyjmujemy schronienie w naszych wytworach umysłu. Actually, this is where we find our shelter, our mental concoctions. Tam znajdujemy swoje schronienie w tych wymysłach, wytworach umysłu. Artificially, such sense desires cannot be stopped. W sztuczny sposób takich pragnień zmysłowych nie można zatrzymać. You can't just turn it off. Nie można tego wyłączyć. Some people hear this and they say, oh, that's a good idea, but they think they can just turn it off like it's a valve here and I switch it off and now no problem. Niektórzy słysząc te rzeczy, takie nauki, mówią, rozumieją problem i mówią, że widzą, że trzeba to wyłączyć i myślą, że to tam jest jakiś przełącznik. Wyłączam i już nagle tego nie ma. Artificially, this cannot be done. Nie jest to możliwe do zrobienia w sztuczny sposób. But if one is engaged in God consciousness, serving the Lord, following the Lord's instructions, Ale jeśli ktoś angażuje się w świadomość Boga, podąża tymi instrukcjami, słucha ich, which are extremely purifying, które są ekstremalnie oczyszczające, then automatically sense desires subside without extraneous efforts. wtedy tego rodzaju pragnienia znikają automatycznie, bez dodatkowych wysiłków. Just like when one takes a powerful medicine, the symptoms of the disease go away as the disease is cured. Tak jak w przypadku brania silnego leku. Symptomy odchodzą w wyniku brania tego leku. It happens automatically. W wyniku wracania ze zdrowia. I to się dzieje automatycznie. Therefore, one has to engage himself in God consciousness. Zatem należy bez wahania zaangażować się w świadomość Boga. And without hesitation. Bez wahań. I mean, if we really want to solve the problem, we've got to quit being so afraid to do so. Jeżeli naprawdę chcemy rozwiązać problem, to musimy przestać tak obawiać się tego dokonać. Oh, I might miss out on some enjoyment. O, może mi będzie brakowało jakiejś przyjemności, coś mi przeleci koło nosa. We've been totally immersed in this kind of enjoyment for lifetimes and lifetimes. Byliśmy całkowicie pogrążeni w tego rodzaju przyjemnościach przez całe żywoty. And we never achieve the goal of enjoyment.
I nigdy nie osiągnęliśmy celu bycia zadowolonymi. Temporary sensual pleasures, yes, Tymczasowe przyjemności zmysłowe? Tak. but true enjoyment that is really eternal and lasting? No. Ale prawdziwe zadowolenie, przyjemność, która jest wieczna, trwała? Nie. So this whole concept of acting correctly, God consciousness we'll call it, Więc cały ten koncept działania w prawidłowy sposób, nazwiemy go świadomością Boga, it's all about arranging my life so I'm engaged in activities of devotional service to the Lord. to w tym chodzi o to, aby zaaranżować w taki sposób swoje życie, abym angażował się w takie czynności, które stopniowo doprowadzą mnie do tej świadomości. And by doing so, this devotional service will instantly help one on to the platform of transcendental consciousness. I wykonując takie rzeczy, automatycznie doprowadzi to do tego, że taka osoba znajdzie się na płaszczyźnie świadomości transcendentalnej. See, right now we have material consciousness. W tej chwili mamy świadomość materialną. Everything is on this material plane. Wszystko jest na tej płaszczyźnie materialnej. So the highly developed soul, you, I, whoever it may be, I teraz wysoko rozwinięta dusza, ty, ja, czy ktokolwiek by to nie był, always remains satisfied in himself by realizing himself as the eternal servitor of the Supreme Lord. dzięki zrealizowaniu siebie jako wiecznego sługi Najwyższego Pana, pozostaje zawsze zadowolona w sobie. That's his satisfaction. Tam leży jego satysfakcja. He realizes I'm this eternal servant of the Lord and he's acting in that capacity. Realizuje fakt, że jest wiecznym sługą Najwyższego Pana i działa w związku w tym wymiarze. Is there a difference between a slave and a servant? Czy istnieje różnica pomiędzy niewolnikiem a sługą? Yes, completely different. Tak, całkowita, ogromna różnica. A slave is forced to do the will of the master. Niewolnik jest zmuszony wykonywać wolę Pana. Even if he doesn't want to, he's forced to do so. Nawet jeżeli tego nie chce, zostanie do tego zmuszony. See? He has no freedom. Nie ma wolności. A servant is one who voluntarily serves the one he loves. A sługa to ten, który dobrowolnie służy temu, kogo kocha. So in our example here, we are eternally servants of the Lord. We are not slaves. Więc w naszym przykładzie tutaj jesteśmy wiecznymi sługami Pana, nie jesteśmy niewolnikami. We are slaves of the senses. That's the problem. Niewolnikami jesteśmy zmysłów i tu jest problem. Slaves of our desires. Niewolnikami naszych pragnień. Slaves of our mental concoctions. Niewolnikami naszych wymysłów. Even if you know it's the wrong thing to do, you know it's a bad idea, it's going to have bad results, you do it anyway. Nawet jeżeli wiesz, że jest to głupi pomysł, nie jest to dobre, aby to robić, wiesz, że będziesz cierpiał z tego powodu, to i tak to robisz. You know it's going to have a bad result, you do it anyway. Wiesz, że będzie miało tutaj, że przyniesie to zły rezultat, ale tak czy inaczej to robisz. That's a slave. To jest niewolnik. The master is completely controlling. Ten Pan go całkowicie kontroluje. You know, one vivid example is one who is a drug addict. I wyraźny przykład tego to osoba, która jest narkomanem. He knows it's a bad idea. He knows it's a bad activity. Wie, że to jest głupi pomysł, że jest to zła aktywność. And if he's an intravenous user, he knows that every time he injects, it could be his death. I gdy przyjmuje narkotyki dożylnie, to wie, że każdy kolejny taki raz może być przyczyną jego śmierci.
He knows he's become a complete victim. Wie, że stał się całkowitą ofiarą tego. He may lie, he steals, he cheats, he does anything to get the drugs. Kłamie, oszukuje, kradnie, robi cokolwiek, aby tylko otrzymać narkotyki. He knows it's all wrong, but he does it anyway. Wie, że wszystko to jest całkowicie złe, ale robi to tak czy inaczej, Because he's a complete slave. ponieważ jest całkowitym niewolnikiem. So whether I know it's a bad idea or I don't know it's a bad idea, I'm still the victim. Bez względu na to, czy wiem, że to głupi pomysł, czy nie wiem tego, to wciąż jestem niewolnikiem. But we are by nature the eternal servants of the Lord. Ale z natury wszyscy jesteśmy wiecznymi sługami Pana. This is our natural, eternal position and function. Jest to nasza wieczna, naturalna pozycja i funkcja. You cannot bring anything back to a better state than its natural condition. Niczego nie da się sprowadzić do lepszego stanu tej rzeczy niż jego naturalny stan. So the whole process of this bhakti yoga process is to bring us back to our natural condition of loving service to the Lord. Więc cały cel tego procesu bhakti, który przedstawiamy, ma na celu przywrócenie nas do naturalnego stanu bycia miłosnym sługą Pana. It continues that such a transcendentally situated person has no sense desires resulting from petty materialism. I tutaj kontynuuje, że tak transcendentalnie usytuowana osoba nie ma żadnych pragnień zmysłowych wynikających z ciasnego materializmu. Rather, he remains always happy in his natural position of eternally serving the Supreme Lord. Raczej pozostaje ona zawsze szczęśliwą w swojej naturalnej pozycji wiecznego sługi Najwyższego Pana. Isn't that what we want? Eternal happiness? Czy to nie tego chcemy, wiecznego szczęścia? Yes, it is what we want. Tak, to tego chcemy. Then we'll be free. Wtedy będziemy wolni. The bondage of slavery to our mind, our senses, our desires will be broken. Te więzy naszego zniewolenia względem naszych umysłów, pragnień i tak dalej zostanie zerwane. And it's been described as we'll be a free bird. I tak jak to jest opisane, będziemy wtedy wolnym ptakiem. See, flying in the sky of love for God. Pływając po niebie miłości do Boga. Devotional service to the Lord is the solution and the only solution. Służba oddania dla Pana jest rozwiązaniem, jest jedynym rozwiązaniem. Because it's our eternal natural position. Ponieważ taka jest nasza wieczna, naturalna pozycja. And until we come to our natural position, everything is unnatural. Dopóki nie dojdziemy do tego naturalnego stanu, wszystko będzie nienaturalne. Being in the material world is unnatural for the soul. Przebywanie w materialnym świecie jest nienaturalne dla duszy. Being encaged in material body is unnatural for the soul. Bycie w klatce materialnego ciała jest nienaturalne dla duszy. Being the slave of our desires, our minds, our senses is unnatural. Bycie niewolnikiem naszych pragnień zmysłowych, umysłu jest nienaturalne dla nas. And we suffer. I dlatego cierpimy. So there is a solution, isn't there? Więc istnieje rozwiązanie, prawda? There is a solution. If we want a solution, this is it. Istnieje rozwiązanie. Jeżeli tylko go chcemy, oto ono. Gradually start reversing everything and serving the Lord instead of serving our mental concoctions, our minds, our desires. Stopniowo zacznij zamieniać tą tendencję na służenie Najwyższemu Panu, a nie swojemu umysłowi i pragnieniom. And it starts with hearing and chanting the holy names. A rozpoczyna się to od słuchania i intonowania świętych imion. It continues with hearing and chanting the holy names.
i kontynuowane jest poprzez intonowanie i słuchanie świętych It imion, ends with hearing and chanting the holy names. a kończy się słuchaniem i intonowaniem świętego imienia. Chanting the holy names is the beginning, the middle, and the end. Intonowanie świętego imienia jest początkiem, środkiem i końcem. This is the special gift to us, the slaves that we are, to free us. To jest ten szczególny dar, jaki został nam dany, nam, niewolnikom, aby nas oswobodzić. Okay, so we're going to end with the chanting of the holy names of the Lord. Więc zakończymy intonowaniem imion Pana, świętych imion Pana. The mantra will be Haribo Nitai Gor Haribo. Mantra to Haribol, Nitai Gor, Nitai Gor, Haribol. Or it may be Goranga Haribo also. Może również być Goranga Haribol. Haribo Nitai Gor Haribo. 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 Goranga Haribo. Goranga Haribo. Goranga Haribo. Goranga Haribo. Goranga, Goranga, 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 Goranga Haribo.
Haribo Nitai Go, Nitai Go Haribo, Haribo Nitai Go, Nitai Go Haribo. Haribo, Nitai Go, Nitai Go, Haribo, Haribo, Nitai Go, Nitai Go, Haribo. Haribo Nitai Go, Nitai Go Haribo, Haribo Nitai Go, Nitai Go Haribo. Haribo, Nitai Go, Nitai Go, Haribo, Haribo, Nitai Go, Nitai Go, Haribo. Haribo. Haribol. All right, everybody. Thank you very much for joining us. Dziękuję wam wszystkim za podłączenie się do nas. So, hopefully, we'll become tired of being slaves and want to come to our natural positions of loving servants of the true Lord, our true Father, and well wisher. I miejmy nadzieję, że zmęczymy się byciem niewolnikami i powrócimy do swojego naturalnego stanu bycia miłosnym sługą prawdziwego Pana, naszego prawdziwego Ojca, przyjaciela. Desires will be there, but the pure desires are, I want to please the Supreme Lord. Będą tam oczywiście pragnienia, ale te czyste pragnienie będzie również obecne. Chcę zadowolić najwyższego Pana. Okay, so thank you very much. Więc bardzo dziękuję. And don't forget to share the link, let other people know about it. Nie zapomnijcie podzielić się linkiem, dajcie znać innym. If you have any questions, send them in. We will have a question and answer period coming up soon. Jeżeli macie jakieś pytania, napiszcie do nas. Wkrótce będziemy mieli sesję pytań i odpowiedzi. And make the chanting of the holy names a daily routine in your life. I niech intonowanie świętego imienia będzie codzienną rutyną waszego życia. Bhavadas, thank you for translating. Bhavadas, bardzo dziękuję za tłumaczenie. We thank our Chintamani team here. Dziękujemy tutaj naszej ekipie Czentamani. And we thank the good Lord for his passing on his wonderful message of hope to us. I dziękujemy Najwyższemu Panu, że przekazuje nam tą wspaniałą informację, ten przekaz nadziei. Okay, see you next week. Do zobaczenia za tydzień. All the best. Namaste, Haribol. Thank you very much, Balakiras, for your time. Thank you very For the much, knowledge. Bhavadas. Thank you very much. Peace, accept, Namaste. Namaste. I kolejny. Minął już tydzień. Ja sobie dopiero zdałem w trakcie, jak tłumaczyłem, zdałem sobie sprawę, że to już jeden minął. Ja wam mówię o grobach i tak dalej, a przecież już było, to już jeden tydzień minął. My God, po prostu czas strasznie szybko płynie. Więc tam to już pewnie, wiecie, wszyscy zapomnieli. Mamy połowę listopada. Wow, szok. Naprawdę. Bardzo dużo rzeczy się dzieje i tak człowiek jakby sobie zdaje sprawę, że to już tu jest. Więc zapraszamy Was do podłączania się pod nasze programy, jeżeli chcecie na regularnych zasadach praktykować bhakti jogę, no to jest taka możliwość. Oczywiście można lokalnie, tam gdzie jesteście, szukajcie możliwości spotkania się z naszymi przyjaciółmi, z instruktorami, z instruktorami, którzy praktykują na regularnych zasadach, czy są może jakieś pojedyncze osoby, nawet to nie musi być jakiś instruktor, tylko osoba, która po prostu ma ten sam cel, to samo chce w życiu robić. Możecie spotkać się, dyskutować te tematy, no a przede wszystkim właśnie podejmować te medytacje. Więc, ale jeżeli nie macie takiej możliwości,
lub chcecie dodatkowo, podłączajcie się do nas online na mantra.pl. Dużo fajnych programów jest, fajnych ludzi, fajnych tematów. Zapraszamy. I następne spotkanie, determinacja. Więc jeżeli ktoś chciałby się dowiedzieć coś więcej na temat determinacji, zresztą zaraz będzie reklama, to zapraszamy już za tydzień. Wszystkiego dobrego, drodzy przyjaciele. Przyjmijcie moje wyrazy szacunku. Namaste. And have a great Sunday. Haribo.